guys. Cari umpan dulu guys. Sana guys. Bawa akar kambing kan guys. Merah guys. Umpan andalan. Aku mau videografer. Nah, ini dia coy. Seberangkat, gerak. Mantap, Pigik Mania berangkat. Oke, sahabat berayak sekalinya. Hari ini tujuan kita ke Bangka City, lewati Singapura. Target ikan apa nih? Ikan masih. Masih ikan pigik, ikan pukut, ikan keli dan lain-lain. Oke bro, lanjut lagi bro. Masih isi minyak bro. Oh my god, dapat video viral gitu guys. Oke, lampu hijau. Dikit. Guys, oke, sahabat berayak. Setelah sekian lama menempuh jarak yang sangat jauh dan penuh drama, akhirnya kita sampai ke spot ini. Spotnya ini daerah Bangka, Aja Bandung atau Talang Pao. Banyak ikan, pigik, tiluk dan lain-lain. Ini nah spotnya, mantap. Ini, wis, mantap spot ini guys. Oke guys, lanjut guys, lanjut. Bro, coba bro.
Cepat cuy, umpan cuy. Kita sampai di spotter guys, spotter pinggir jalan. Ini dia mantap spotter nih guys. Insya Allah ada ikannya wader, pigi, sama back, pungkut, laju gala, sika. Dah ini. Aduh, jangan. Hah? Masih. Apa? Sarapan. Masih sarapan. Arek. Lanjut cuy, lanjut lagi. Itu masih nganggur guys, orang dua itu guys. On coy. Cengong.
Strike cuy. Strike cuy, strike. Mantap coy. Oke coy. Sekian video kita pada hari ini guys. Kurang memuaskan guys. Hujan terus. Hujan terus baru mau oke hujan. Kita lanjut di lain waktu guys ya. Bro, ini dia dapatan Sandi segini nah. Segini dia nak goreng lagi. Mantap, lanjut di goreng lah. Nah ini nah cuma nak goreng kena katanya laser nah. Mana? Mantap. Gorengan PG? Dikit dah segini. Oke.